Мах та нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хореографион фестиваль ӕркаст «Мир танцев» зӕгъгӕ уӕлахиздзауты абон хорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон галуаны. Ахӕм ӕркаст арӕзт цӕуы ӕртыккӕгӕм аз. Уыд дыууын ӕстӕм мартийы. Архайдтой дзы дыууын хореографион къорды, бацархайдтой дзы аст азӕй 13 азы ӕмӕ 14 азӕй дыууын азон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Курдиатджын фӕсивӕд сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕртӕ номинацийы адӕмон, фольклорон ӕмӕ адӕмон стилистикон кӕфтыты. Фестивальмӕ саккаг кодта Хъӕрӕсе-Черкесты республикӕйы ансамбль «Кавказ». Архайджыты курдиатӕн жюрийы уӕнгтӕ скодтой ӕмбӕлгӕ аргъ. Се хсӕн аивӕдты сгуыхт кусджытӕ. Фестивалы кӕронбӕттӕн ахицӕн гала-концертӕй. Уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой дипломтӕй, кубоктӕй ӕмӕ ӕхцайы лӕвӕрттӕй. Уӕлахиздзау сси Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон галуан адӕмон кӕфтыты хореографион ансамбль «Ир». Кӕмӕн ӕмбӕлы фыццаг бынат, уымӕн йӕ хъуымӕ радтой фыццаг бынат, дыккаг, уӕд та дыккаг, ӕртыккаг, ӕртыккаг. Гран-при, уӕд гран-при. Хъуымӕ, хъуымӕ, коллективтӕ сӕхи ӕмбарой. Мероприятийтӕ хъуымӕ Ирыстоны, ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр, цӕмӕй нӕ зоной, чи стӕм, куыд стӕм. Мах фыццагдӕр Ирыстоны, Ирыстоны кӕнӕм размӕ, куыд нӕ бон у, афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй хуыздӕр ницы адӕмы кафын ӕмӕ зарын куы цӕуа, уӕд. Ӕмӕ галуаны абон ис уыцы рӕсугъддзинад ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи иргъӕфсынц мах сценӕйыл ӕмӕ уым тох кӕнынц, цӕмӕй сӕхи чи аивадты хуыздӕр равдиса, еуыл. Мӕ уымӕй хуыздӕр ницы. Мах дӕр еуй фӕнды, цӕмӕй азӕй-азмӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ домбайджындӕр хабӕрттӕ куыд цӕуа мах галуаны.